Keren. Itu misalkan bapak yang pasar kemarin. Ini yang tank. Oh, masa ini masa. Enggak, bukan. Ada yang ini. Yang kemarin. Rolpet. Ada termopet yang pasti gua kemarin. Comel. Pengen kuning. Ini. Oh, buntu. Mau di zoom kah? Hah? Oke. Terusin. Tadi kalau di landscape kelihatan semua ini Masuk. body ininya, laptopnya.
lihat debunya. Mana? Sana debunya. Kalau gini lihat. Senterin. Nggak kelihatan. Itu kelihatan. Oh, center kah? Tadi yang laptop Advan datang. Ada Advan yang lagi baterai itu nah. Terus bilang apa? Dia bilang pada 1 sampai 2 hari lagi baterainya datang. Dia bilang sudah 9 hari kita pesan. Aneh nih, baru kali ini kok ketemu anak kayak gitu. Air batunya koslet. Apa ini? Set. Oh anu Ri. Kalau kau mau bersihkan kipas begitu pakai kuas yang kasar, yang pendek. Nggak bisa ini dia yang paling kayak gini. Oh, hati-hati. Paling besi gini. Oh, anu coba kemarin tuh pasal yang tadi. Tidak mau teman duduk. Kan sudah dikasih kamu ini ya. Oh, sudah dikasih semua ya? Iya, kalau hari ini tadi nggak tahu kita menemukan ini. Oh, yang hari ini Oh, yang tadi ada ibu yang ini ibu itu jadi kan? ini kayak ada benjolnya. Ya, sakit banget. Yang ini pesan jadi kan? Benjolan yang ngerasi. Jadi sudah diganti. Dengan dikasih uang. Cuman itu nih. Hah? Cuman itu. Ini Mau dijual katanya sama pasar. Hah? Mau dijual katanya sama pasar. asal Ya, terus kita ini ya kayak plastisin ya Karin. Dan bilang ini plastisin. Dan bilang ini plastisin.
emang kaki ini. Pakai yang ini kan? Ya. Ini jam berapa sih tadi? Yang lebih bagus. Boleh nggak sih? Ketebalan. Tipis sekali. Ada alat yang baru datang kemana ya? Alat baru datang. Setipis ini tadi. Ini masih ketebalan. Ini juga. Habis ini. Isinya pasta apa? Pasang ini. Juga nggak bersih. Bersihnya dengan mantap.
Ini nggak di bawah. Ada. Mematikan kah?